Ministériu Interiór sei prosesa investigadór ne'ebé espalla vídeo investigasaun autór sira iha média sosiál. Segunda-feira ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres informa, bainhira kazu balun oknum ou sé de'it, labele espalla uluk vídeo ou fotografia iha média sosiál. Tuir nia, vídeo ou fotografia ne'ebé virál iha média sosiál ne'e, tanba oknum sira ne'ebé iha laran halo investigasaun mak foti fotografia halo virál. Tanba autór sira kaer ona sira informa ba malu, maibé maneira ne'ebé sira uza ne'e sala, katak oknum sira-ne'e kontra regras. Tanba ne'e, Ministériu Interiór sei buka tuir hodi fó prosesu disiplinár. La públika ida. Ida virál ne'e sira ne'ebé bá hasai tan foto ne'e mak halo virál. Ida ne'ebá ne'e polísia hatene ninia obrigasaun. Buat hotu sira halo nia inkéritu, sira hato'o tiha ona ba tribunál ona. Agora ida, la'o sira. Kazu ne'e seidauk to'o tribunál, ne'e vídeo virál. Virál ne'e tanba autór sira bá kaer ona. Sira kan PNTL informa. Ya katak ne'e virál. Hanesan ami kaer ona ema ne'e. Kuandu bá halo investigasaun, halo investigasaun ba ema ne'e, sira seidauk tama prosesu investigasaun, no. Foin bá husu, balu kala grava, depois fó sai tiha ba liur. Loos labele. Porque informasaun sira hanesan ne'ebá, informasaun sira ne'ebé seidauk klaru, informasaun tipo rudimentárius. Kada informasaun sei kasar hela. Ke presiza tais tama, foin bele enkamiña ba iha prokurador. Se kontra lei, se mak públiku, buka tuir, kaer, ya, simu nia konsekuénsias. Ne'e hakarak ka lakohi, tanba ida-ne'e informasaun ne'ebé labele fó sai, ne'e segredu justisa. Tanba ida-ne'e. Agora, ida fó sai ne'e ida. Mas kazu, prontu, ita kaer. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.